Mozinhas oi. Pilota kar, kel-li é feru feru, kel-li ki é lata bra. Kel otu é brinkadeira. Mozinho saiu karni lá di baxu. Saiu algun kilu di karni lá di baxu. Gentis é modi? Na pera ma tudu algen sta dretu, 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 tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu. Modi nhos sta mundu di oxi? Modi nhos marsi? Manhan é dia di bandidus, manhan é dia di kokerinhus, sextou bebê. Nos inda pera ma tudu algen sta dretu, tudu algen sta na paz di Deus. N ta kunpra un karni peru la baxu la, N gosta del, N gosta del, N gosta di di peru. I mosinhu, N ta fla un kusa ki, mosinhu, kauverdianu, mi ka ta intende kauverdianu, mosinhu. Mi ka ta intende, mi ta fla tudu algen, ka nhos ten nhos prubléma, ka nhos ta konta ningen. I pamodi bu ta ma nhos ten, N ka ten fla un sénas ki N ka ten fla, N ka ten fla tudu tudu algen. Asin, e kel-li ta bai pa nos tudu, pa mi, pa bo, pa nos moku. Nos nha ku ten un prubléma ku bu pesoa dentu kasa, nhos ivita di ta txoma algen pa nhos ta konta. Ô ta txoma mai ku pai ta fla Ta fla ma N tene monstru dintu kasa, kel-la é ka omi pa mi. Ku kabésa kenti bu ta txoma, bu ta dispreza bu maridu, bu ta txoma bu amiga bu ta pâpia, bu ta pâpia di kel-li, ta da sô prubléma mosi. Prinsipalmenti nos ki ten nos pesoas ki nu ta vive ku el, no nu ranja nos mudjer pa kenha? Pa nos, ka si? No nu toma atenson ku aki bu sta di géra ku omi, bu ta txoma algen, N ka ten dizabafa ku bo, nha ta fla-nu i kel-li, kel-la, ma kantu nha sta dretu bu ka ta txoma ningen pa fla. Kantu ke sta riba boi ta da kobu ka ta txoma ningen pa fla pa konta mo ki es ta pidi kobu sabi. Agora pamo ku ta txoma so na tempu di prublema. Nhos para ku kes paranoia, nhos para ku kes tolisa la, nhos para ku i tanbe nhos ta pui munti kazal ki sta na gera ku ku maridu dentu kasa. Tudu bes ki mudjer ten gera ku omi, txoma mama, ami nha maridu e ta txoma ta dispreza di tantu manera manhan ku tramanhan bu ka ta larga. Pamodi ki bu ta odja un munti di kazal ka ta fika dretu, ka sta dretu ku sogra ku sogru. Nhos pensa ma é pamodi a ten kel ki sogra ka gosta di nhos, ten kel ki é nos ki ta ki ta papia. Mosinha, ami N ta fla nhos pamodi N ten tudu prova, N ten, mosinha, ami N ten konsiensia di kusa ki N ta papia aves, mosinha. Bu ta oia mudjer ta sta dentu kasa ku ses omi, so ten un gera, dja ten un gera ka fila mas, o munti mudjer, aves ten omi dentu kasa, ka sa ta namora ku omi dretu, ka da, ka sa ta da omi ku pitada ben dadu, ka sa ta toma banhu ke ta fladu, munti. Ami é bra mas bunitu, não, agora vou ficar mais jovem. Pamodi es ta txoma-m di bedju, barba so branku. I munti di nos, pamodi ki mi, bu ta obi munti kazal, ses maridu ka ta fila ku ses mai. Un munti ka ta fila ku ses kunhadu. Bu sabe pamodi? Linguara. Tudu bes ki bu sta di gera ku bu omi, ku omi, bu txoma bu irma, bu fla, otu, otu ta txoma irmon, ta fla irmon, ah, mi ta amiasan, aves. Mudjer ki ta na omi. Mas si nu toma kuidadu ku no, bu ta sta ku un omi, bu ta bu ta papia del ti bu farta, bu ka ta larga kel omi. Bu ntende? Bu ta oja minis ta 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 sta ku omi dintu kasa, ta ten un gera. Mas si nu toma kuidadu ki nu sta na gera ku nos ku nos parseru, nu toma ku kabesa kenti, bu ta, mas ami aves N ta resebe kada mensajen ki aves N ta aves N ta nha mudjer ta mesmu aves ta xatia ta fla bo ta bo tanbe bu ten bu ten bu ten pasiensia pa Ta tene un prubléma ki ten na vida, ba xinta pa rizolve ku se maridu. Ta txoma, ta txoman ami, ta txoman kela, ta manda kada te tudu konbersu ki es ki es ta ki ta manda ta manda konbersu di ses omi ki es ta staba djuntu dretu, ma ta manda so kes parti ki es ta ta diskuti. Bon, gosi si bu ta sta dentu kasa ku bu omi, ka si? Nhos sta dentu kasa ku bu maridu i nhos ten gera, nhos ten gera, nhos ta diskuti na mensajen. Ke mensajen ki nhos ta papia ku kunpanheru? Ah, la trabadju, oia, onti bu da-m un kumida la rixu, kredu, la N kobu tudu foladu. Kel-la bu ka ta manda-m. Ten kel parti ku ta manda so ki omi ta diskuti, nhos ta koba kunpanheru. I kel-la é un kusa ki é tristi, mosinhu. Manhan ka ta sipara. Manhan ka ta sipara, ta fika, ta fika djuntu. Ten un monti mudjeris ki ta, ki blokia-m através di kel kusa li. Nelson di kel jetu pa ka maltrata mudjer. E mozinho, imajina un kusa, é tristi, é tristi, é tristi ki é lamentável mozinho. Mozinho, aku ten un gera dintu ku omi anti di ka bu ta txoma algen pa bu ta konta so kel ki omi fase di eradu mozinho. Abo, abo é santu? Mozinho, na mundu ki nu sta oxi ninsin, munti omi ta pasa mal ku mudjer, munti mudjer ta pasa mal ku omi. Mas imajina, si é bo ki pasa mal, purki ku ten txoma-m pa konta-m? Larga diabu la pa kau, bu sigi bu vida, bu sabe di bu fidju, bu kume, bu bebe, bu da kuza. Mas é tristi ki bu ta txoma-m bu ta konta-m so kel kusa ki omi fase-u. Ma kel ki bo fase, bo é ka santu, ka bo kabuverdianu sa ta omi kornu. Omi dja di, di nos omi é duensa. Bo ntende? Kabuverdianu sa ta baza omi kornu. Mosinhu, kel li, yo, oxi N sta na live na TikTok, N oia un minina ta papia, mosinhu, é tristi, mosinhu. Ami N ka ten, ami N ta konta yo, ami N ta fala pa mi. N ka tivi na mundu, ami N ka ten privasidadi dintu kasa mi ku nha mudjer. Si mi N ten privasidadi pa N sota e boka dintu ratxa el kadera pa N oia furu ta pidi sai koka, ago N ten privasidadi na tilifoni ki no ta kunpra. É pur isu ki ben ta xinti tristi ku munti pesoas, munti omi. Pamodi ki bo ten privasidadi? Ami, nha mudjer ten privasidadi ku si irma. Mosinha, a ki bo ta ranja un kazal? Ami N pode ten konversa ki N ta papia mi ku mi ku mi ku nha irma munti kusa di di taifanu, mi ku amigus ki N ta papia. Nhos toma atenson. Mosinha, munti mininu na TikTok sta so puta ku nan presta. Un monti, ka tudu. Na live, mosinhus, ami ten ideia ki nen si N ten N ka ta da. Na live ki na ta papia, ami N ka ten privasidadi ku nha mudjer. N pode ka tive ku otu mudjer, ma N ka ten dentu kasa. Ami N ka ta txoma na nha tilifoni pa N txoma nha irma, pa N ben manda nha irma mensaji, pa N fika N ta paga mensaji di mi ku nha irma pa N papia. Kuse ki N ka ta papia mal di kuse? Pa N papia mal di familia di nha mudjer? Ami N ka ten nada aver ku familia di nha mudjer. Pa N fla ma nha mudjer da-m kobu ki da-m un mukador di noti. Kila ku ta fla. Pamodi ki N ten ki ta papia ku nha ku ku familia so kusa maldadi? Privasi a ku ta ten. Imajina, ana nha tilifoni, mo si nha amigu gosi di nsin. N tene ami anti di ki N toma privasidadi, N ta ten un monti amigu, N ta manda vidiu di pitada, ta manda kuma vidiu di minis di Kau Verdi. Di ja ki bu tene un mudjer ku sama ka ten privasidadi, primeru kusa ta fla si, kolega, N ta fla, nos é amigu ma e gosi di aranja familia. N ka ten fika, nton N ta paga mensaji toma pa N kore ku tilifoni ku nha mudjer dentu di kasa atraves di amigu ku ta mora la bu kasa. Ki aves traves di kel amigu si ka ta kuidadu ta matau. Bo ta ntende? Na nha tilifoni nha privasidadi. Ba ta pui maridu kornu nton? Ou ba ta fala mal di nton? Ami imajina un kusa, si bo dentu kasa ku un mudjer, pamodi munti algen sabi, kasamentu na kuse? E na saudi, na tristeza, na saudi, na duensa, na mufinesa, na ka ten nada. Bu ten ki ta aguenta bu kasamentu pamodi kel algen la ku skodje. Ma pamodi ki nhos ten privasidadi dentu kasa? Pamodi bu sa ta da katota pa tudu kon ku lader? Pamodi ta da fanar? Ami N ta fla un kusa, ami, ami kantu ki mi dja N tivi mudjer ki mi mudjer si panha tilifoni e pa dexa-m durmi pa fika N obi e sapa. Ami N sabe ma un monti mudjer si dexa omi odja tilifoni sen paga nada, sen paga nada, e matadu ki ta matadu. Ma matadu, ma ka ke matadu un soku nau, 50 mil fakada. Nho sabe kila ta kontise. Pamo ten kusa ki si mudjer pega omi ku tilifoni, xuxu ta kamba dentu del ta mata. Ten kusa ki si omi pega mudjer na tilifoni, e mata ke ta mata. Entende? Na mina na live ta fla ku ton bu ta klaru ma ten algen ki sa ta kridita na si putaria ke ta fasi. A serio mosinho. Ten algen ki ta kridita na si mesmu si putaria ke ta fasi. Mosinho, modi ki mi, ami sima sa ami ta fla di mi, sa mi ku nha mudjer. So ki munti mudjer anti di vivi ku omi, ka ta fala ku omi. Munti mudjer anti di panha, munti mudjer ka sta priparadu ku omi pa ten un relasionamentu ku un omi, kusa seriu. Munti algen ka sta ku omi dentu kasa pa fla mo tene omi. Munti nos kauverdianu nu sta ku omi, mas ka modi mo sta ku omi ma mo kre ser felis ku omi. Ten munti ki tene omi dentu kasa no sta paga renda mas fanadu ki atradu na furu e pa otu ladu. Bo ta ntende? E kila ki prublema di nos un munti. E kila ki prublema di nos un munti. Bu tene maridu ma bu ka sabe kuse ki é maridu. Mina ta fla di ma si tilifoni. Mosinhus, kenha ki ta konta si mai ma e ta trai si maridu? Kenha ki ta konta si mai ma e kustuma da algen ku garafa skundidu? Ningen ka ta kre konta. Ami N ta fla un kusa, ami N ka, ami N ta fla pa mi, mi N ka ten privasidadi ku nha mudjer. Ami sima sta li, ami kantu ki mi N toma inisiativa ki N fla nau, N kre ser felis di jetu ki mi N kre, N txiga na, N ten nhas amigus, N ten mudjeris ta txomau nun priti. N fasi nha live, N fla, mosinhus, pa ningen ka manda-m mensaji, nen di pitá, nen di kaira, nen omi, nu toma kuidadu kuse ki nu ta papia na mensaji. Aki bu ta toma responsabilidadi ku pesoas, ku kre magua ke pesoas, ku kre mostra ke pesoas mo kre fasi vida ku el. Ka ten privasidadi la mosinhu. Si bo ta tranka igo boka dintu ratxa el kadera ki otu ta pasadu fus na kabesa, ki otu otu ia fika kareka so fus ki mudjer sa ta da. Ago ten privasidadi na tilifoni ki bo ki ta kunpra. Ago privasidadi bu ka ten di kel kusa ki nasi dintu bo ki amor. Bu ta panha un korason bu ta fasi un so, dos korason bu ta fasi un so pa nhos ser felis. Agora go bu ta fla ku ton serteza bu ten privasidadi. Kuse ku ta papia di bu mai ki bu maridu ka pudi sabi? Ki bu maridu i oja nun priti, bu maridu ta santa omu na furu ki ve bu ta koka kama moku. Kila ku ta konta mai. Kuse nton bu ta fala bu mai mal di bu maridu o bu irma. Mosinha, aki bu ta ranja un algin pa ma munti algin ka sabi kuse ki amor. Munti algin sta ku pesoas. Ata vive ku pesoas é dos kuza diferenti. Mosinhu, dia ki bu gosta di algen di verdadi, mosinhu, ki bu krê entra na relasionamentu, na dia ki bu ta entra na relasionamentu ki nhos ta mora djuntu, fla, amor, oia, N ten un kuza. Si bu sta priparadu pa nu mora djuntu, nu mora djuntu. Si bu sta priparadu pa vida di bandidu, fika na bu kantu sima bu sta, ka ten prubléma. Si bo krê entra na relasionamentu, li ka ten nada sukundida. Pamodi ki nhu padri, nhu padri kustuma fla ma privasidadi ten na kasal, ten na kasal? Kasal, mosinhus, perenkuantu bu sta ta da bu kasal, mosinhu, munti algen ka sta priparadu pa sta ku algen. Minina ta fla ma si maridu ka ten nada, maridu nau. Bu sta ku tolobasku, ten un monti omi ki é koitadu, ten un monti mulher tanbe ki é koitadu di mentalidadi, di kabesa. Mosinhu, kel-li sta na monti pesoa ka sta priparadu pa ten algen. Mosinhu, dia ki bu ta vive ku un algen ki bu sta ma ka ten nada sukundi, dia ki bu sta ma ta papia ku irmon monti sena di bu pasadus, dia ki bu sta ma ta papia ku monti amigus, ta faze un kusa, ma dia ki bo bu toma bu toma inisiativa ma bu kre vive ku un pesoa, bu sta nau, kel-li ki ratxa pa fase familia, bu ka ten nada sukundi, ka ten felisidadi la. Ka ten privasidadi la. Ma nau, nha mai. Mosinhus, papia ku fla mamai, gosi, gosi nu ta ma para ku papia ku kes konbersu. Nha irma, nu para ku papia ku kes di kes omi ki ta kume nsaiu na pasadu, kes omi ki ki anda ta ku dos omi memu tempu. Fala ku pesoas, N ka kre mas. Ami kantu ki mi N toma relasionamentu sériu ki N ka kre prublema, ki memu mudjer, mi ka N ta fla nes, ami mi na nha N ka ten nada sukundi. Mi dentu di nos kasa, nu ta paga, nu ta djunta, nu ta paga tudu kusa. Abo ten asesu na tudu di mi, dinheru, kasa. Nha korpu, nha tudu. Pamodi ki bu tilifoni é más inportanti? Nu ta, nu ta disidi kuzê ki nu krê na vida. Si bu krê sta ku, pamodi si N ka ten nada sukundi, pamodi ki N ta sukundi nha mudjer nha tilifoni? Tilifoni ki N ta paga tudu mês. Agora N ka ta sukundi amor ki N ten pa el, ki ta nase dentu di mi, N ta sukundi kusa ki mi N ta paga. É kel-la ki nos kauverdianu nu ten, bu ta odja maioria di branku ta ten tilifoni ses omi na mon. Pamodi ki ses omi ta da-s valor, ses omi ta mostra-s ma el é kel-la ki bu skodje. Mas nos kauverdianu nau. Nos kauverdianu nu ta sta ku mudjer dentu kasa, nu ta fika nu ta fala mal di nos mudjer. É pur isu ki bo ka ta konsigi ten tilifoni pa un mudjer oja. Pamodi si un mudjer panha omi, omi o mudjer aves panha tilifoni di nos kolega ki atxa ta fala ma ma bo é bandidu, ma bo é isu, ma akilu. Bu ta fla bandidu so na ora pamodi dja nhos da nhos gera. Munta nha ka sta priparadu pa ten kila. Privasidadi di kuse? Abo dia ku ta toma relasionamentu ku un omi, ku nos ku ata kre entra na relasionamentu, munti omi si mudjer atxa si tilifoni e oba ke ta kortau. Munti omi si atxa tilifoni di mudjer e mata ke ta mata. Pamodi ten un munti ki ta mata si kabesa imajina abo. Bu ntende? Ka tudu algen ki ten kabesa fraku i kabesa bon sima tudu algen. Kila kila ka ta liga na mi. Agora algen ta fla di tu un serteza Nelson ta konta verdadi. Mi nu sta na live na tiktok mi na ta fla, mi fla mi na ta fla un kusa mi ta fla verdadi pa fla mi fla na si kara. Abo e xulebra. Bo bu ka ten maridu, bo ten tolobasku. Abo bu ta fla no, mosinhus, ki konbersu ki mi ta ten ku nha mai, ki abo aku ta kasa. Kuse ki nhu pai ta flau? Nhu pai ta ka ta limia mai di bu mai ku bu irmon? Bu irmon ku bu irma, es ten ki ta segredu é ku se maridu. Bu mudjer ten ki ta segredu é ku se pai. So ki prublema ki ta ben di kila, gosi ki nu ta txiga na kel pontu midjor. Monti di nos kazal nu ta sta ku pesoas, so nu ten no gera nu txoma, nu ta txoma amiga, nu ta txoma nu ta txoma nos familia, nu ta fla, nu ta konta tudu podri di mosinhu. Ami ku nha mudjer nu ten nos gera dentu di kasa, nu ten aves kusa ki ka ta fila. Un monti di nos nu ta uza kela, nho sabe pamodi? Un monti di nos nu ta uza, nu ta, aki nu ka sta ku pesoa mas nu ta konta tudu kuse ki pesoa fasi di ra. Mosinhu ta konta nho verdadi, mi ka pamodi nada ma mi é midjor ki ningen nau. Mosinhu ten 7 mai di fidju, grasas a Deus. Ma ninhun nunka kustuma troka boka pa fla, Nelson fla keli, u fla kela, pa mi pa mi nkontra nha mudjer, mo ke ta mukan, isu, mas kila, mas kilu. Mosinha, nha mai di fia fika la bu lugar. Mudjer ki bu sta ku el, nho ka sta mas kada algen sigi na si vida. Ami é un algen ki ki mudjer ponta dedu, ki muntu algen ta, pamodi mosinhus, muntu algen ta kridita na kusa ki ta fladu. Mi nta kre pa bu kridita na kel ki bu ta fase. A partir di momentu ki bu fla, Nau, kel-li ki é nha maridu. Abo, si bo bu krê fika na vida, bo ta papia, bu ta txoma un omi, bu ta konta di nha vida, bu ta konta di vida di kel otu, bu ta konta di vida di kel otu, bu ta. Mosinhu, ami é omi ki dja ten tantu mensajen, mosinhu, tantu mensajen di mudjer ki sta dentu kasa ku si omi, ama ten un géra si, mosinhu, mudjer ta papia ton di manera pisadu. Ma tudu oji sta djuntu, otu dja pari, otu dja torna pari. Pur isu, nos nu toma kuidadu ku kel ki nu ta papia, mosinhu. Aves nu ta kaba ta prejudika nos mesmu. Mosinhu, aves ki nu tene, ki nu sta xatiadu, nu sta nervozu, nu ta papia un kada merda. Ka bo ma mi ka kustuma papia. Nu ta papia kada merda aves, manhan bu ta kaba ta fika ku ki pesoa. Bu ntende? Pur isu, nu ta fla ma nos tudu ki sta na mundu, nu ta era, mosinhu. A ku ten prublema. Djo gosi pamodi ki bu ta oja maioria di kazal ki ta mora djuntu. I si maridu ka ta papia ku si mai. Si mai ka ta poi sabi pamodi? Si no ku sabi pa papia. Tudu bes ku tene gera ku mudjer, bu txoma mamai, bu ta konta mamai, ah, N sta di gera ku mudjer, el kili kila, el ta manda na mi, el ta dan soku, el kili kila. Ma kel ki bo fasi, a ku ta sai bu ta txia kasa, a ki bu ta ba la kasa di mano ta da punheta na, na tilifoni, a ku ta manda fotu di kila, a ku ta kau verdi ku ta monta. Ma kel oka ta fla mamai, kusa ki bo bo fla, bu ta fla mamai so kel kusa ki nho pidi, mo sinha ku ranja un kazal ki nhos ten nho gera. Mo sinha nho li, munta algen fika ta piskiza, ta papia ku nha mai di fia, ta papia ku kel kila, modi ki, mo sinha mi nka ten kila na nha mai di fia, nha mai di fia nu ka sta mas, N deseja tudu sorti nu mundu, N ka ten nada ki entra na se asuntu, N ka ten nada ki ben konta ningen di asuntu, dja e pasa e pasa, si N sta ku un algen nu ka sta mas, ami N ten mudjer ki nos e kasadu, nu sipara mas, nhos atxa ma N ata ben pa ben pa ben pa ben pa ben konta kel kusa ke ke el fasen di mal? N ta konta so ki kusa ki pasa di mal. Nunka ka nu mostra algen so parti negativu di pesoas. Tudu pesoa ten ten parti puzitivu na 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 si parti di vida. Tudu algen ten un dia ki nhos vive sabi, ma ningen nu ka ta konta. Gosi maioria di kazal so sipara gosi nisin dja ben redi sosial ku rostu sima kel bestona o sima kel bodekon. Munta ken ta fla mi é fofokeru. Mo sin algun bes N kustuma txoma algun algen pa N konta nha situason di aki mudjer da-m un tapona, aki da-m un gera dentu kasa. Aki nu diskuti, N kustuma txoma un algen pa N fla, Kel-la kuse ki bu ta rizolve si N txoma-u ki N fla-u? Úniku kusa ki ta rizolve é pa bu sabe di nha vida. Úniku kusa ki ta rizolve é mi di kel ingoradu. Ma yo, nau Nelson, ka ta, di, mo ku ta dizabafa ki é kusa ki mi N ka ta djuda-u ku el. Abo, Nelson, N sta di gera ku nha maridu, traze-m katota ben ku mi. Bo ta intende? Kuse ki mi N ten aver ku bo ku maridu dentu kasa, omi ka ta muka-u dretu, omi ka ta faze-u nada, ma kel-la é bo ki ta rizolve. Si omi é bandidu, é drogadu, isu mas akilu, kel-la é bo ki ta larga. Kel-la é bo ki sta la. Si bu sta la, maioria di pesoas ku ta oja ten ladra na internet di nha maridu ô di nha mudjer, manhan ka ta larga, pamodi sta misionadu ku géra. Prubléma tanbê sta na kes omi ki tudu bês ki ten géra ku si mudjer, dja kóre pa pa si mai, dja konta, dja konta. Mai nunka ka ta fla ma bo bu ka ten rezon, ki avês bo ki ka ten rezon. Bu ta konta so un verson, eu ta konta si verson, ta mai ta odeia kel mudjer, ou mudjer ta odeia kel omi, e ta fika tudu ke paranoia. Por isu ke nu para. Arete ta fladu pa para, ok? N ka ta kre nen kasa nhos kabesa txeu, ma mininu fla nau ma prisa sira nha tilifoni n ka ta kre pa omi odja. Ma bu ka ta ota ka omi pudi odja. Pamodi si omi panha un tilifoni ki atxa video ku ta manda otu omi, e kila pudi mosinhu mosinhu maioria di pesoas ki sta mas tola, ki sta mas na npresta, e so pesoas konprimitidu. Mi ki ta fla nho pa mon sai mosinhu. Pamodi ki N ki N para di papia di kes di kes vídiu di kela? Munta gen fla ma N ka tene vídiu. Nhos atxa ma nha mudjer ka mudjer di vídius? Nha mudjer sa kuse ki N ata papia. Munta gen ta konta ku el na kaminhu, Nelson mostra-m mostra vídiu. Vídiu N kaba ta paga-l di tilifoni, pa e ka pui na prubléma. N paga kel vídiu di tilifoni. N paga kel vídiu di tilifoni, mudjer parse ma tene. N paga kel vídiu di tilifoni, é fásil di ten kel tilifoni. Imajina un kusa, munta gen ta fla, Nelson ta konta mi. Mosinhus, ten vídiu ki é más pior. Nhos ka oia seba ta konta, nhos ka oia kriola ta konta, nhos ka oia otus tipu vídiu ki ben ki é más pior. Bu sabe pamodi? Nos kabuverdianu i nu ta panha a ki nu ta munta, ki nu ta poi omi kornu, sima ki un ki é un droga ki nu ten na kabesa. Você entende? Imajina un kusa, mosinhu, kusa ki é doidu ki ta na mundu é pa oia un barbaridadi di pesoa ta pamodi ki N kaba ku el? Pamodi N kaba ta papia ku pesoa, sai un monti konfuzon, konfuzon, N fla si N ka sai N panha konfuzon di pesoa, pamodi dja ba da ses kadera, dja sa ba munta, dja ba pobu, nintu boka. Ago mi gon ten fika na na se problema? Pa kel merda moku. Mosi mas di 20 algen ta kontra ku el na kaminhu nessa mostran video, mostran video, mostran video. Mosi N paga kel video, sempri na video N fla N ta paga kel video, kel video kumesa ta pun na problema dintu kasa. Bo ta intende? Kumesa ta kaba ta pun na problema dintu kasa ku nha familia atraves di kel video. Pamodi munti algen pensa mi so mi ki tene video, mi N paga kes video. Mosi, yo, monti omi ta fla ma mi é fofokeru. Mosi, mo ki N ta sabi di kel mina ki maridu pui, ki pui sida? Ki mo dja ben di Kau Verdi. Dja kusa, dja es papia, dja ba médiku, dja ben di Kau Verdi. Dja ben di Kau Verdi, N ka N fala ku mos propi, tudu bon, mos fla ma es sta pa médiku, kili kela. I kela ka ta ba pidi diskulpa gosi nin sin, é pa nhos foka na nhos fidju. Modi ki N sabi di kel mos ki ba kasa la Kau Verdi? Nho, ami nton, ami é fitiseru. Mo ki N sabi di mos ki puru na rua la, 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 la Kau? Mo ki N sabe di tantu kusa ki N ta papia si? Kenha ki é fofokeru? Si bo, abo ki, bo ki buska bu prubléma, bo ten ki ta rizolve bu prubléma. Ami algun bes algen ta fla-m ku txoma-m pa N konta nha situason di nha mudjer dentu kasa? Kel-la ki ta rizolve mi ku nha mudjer dentu kasa. Ami si mudjer ta sota-m, é mi ki xinti dor, é ka bo ki xinti dor. Mi N ta konta-u, N ta, algun bes na, na mundu, mi N ta txoma-u, N ta konta-u kel kusa ki N fase mudjer, mudjer dentu kasa. Mora sima sali munti di omi ku mudjer pa Kau Verdi poku tempu li. Ma es ta txoman pa e fla, Nelson, pa Kau Verdi, bo bai nbaza nha mudjer kornu, kredu, kredu, bo kila, kila pa fasi, bo kila ku ta kontan. Ma ku ben ki mudjer pula pa rua, nhos ten un gera, bo ta txoma, bo ta fla, Nelson, ah mudjer, no ta diskuti, mudjer kil kila, ma bu ka ta oi kel kusa ki bo yo fasi. Bo ta ntende? Kila ki é mal di nos. Pur isu nos tudu, mosi, no toma atenson, mosi. Mosi, prublema di nos ki ta rizolve é nos. A ku ten problema dentu kasa bai igreja ora só pidi nhos Deus kada vez ku ta spadja abo minis ta ben ta ben kontan tudu kusa kes ta fasi ki ta dexa di fasi. Ma kel ke fase ka ta konta-m. Agora go, mi go N ta ben sienta pesoas pa toma kuidadu pa ka fase pa. Ago kuse ki mi N ten aver pa txoma-m pa fla-m, ah mi ku nha maridu dentu kasa, maridu ka ta muka-m. Ten otu mudjer ta txoma Nelson, mi ten ku maridu dentu kasa, el ten más di 3 mes ka ta muka-m. Bo ate N fla, kuse ki N ta fla-u? Si el ka ta muka-u nton i bebe N ten da ku bo. Dja N fla un monti kes konbersu li baxu di pe. Ntende? Abo imajina bu ta ten omi dentu kasa na vez di ba buska obu na bu maridu, bu ten ten konta Nelson, nha maridu ka tranka obu. Otu, maioria mudjer ki ta konta ki kusa li. Nelson, ami ten un minina un bes ki ki ta bai ku mi, N sanha nel, N fla pa el un kusa, bu postura la é postura di puta. El ka kontenti. Mina txoman na vídeo chamada, fla Nelson, oia li. Mina nun priti, pudi fla pratikamenti. Nha maridu ka kre mukan, ami é pilon di, bo si bo é pilon di mudjer, mudjer, omi ta kre mukau tudu santu dia. Si bo é pilon di mudjer, omi ta kre baza obu tudu santu dia pamodi mi, mosinha ku tene mudjer boa dintu kasa limpa, bu ta kre pui obu na kusinha. Bu ta kre pui obu dintu jilera, riba pe di spinhera. Bu ta kre pui obu na beku li nsin, bu ta kre na beku li nsin, bu ben wa ma froxa ka nsin pui obu, pamodi el é boa, é bunita. Agora go, nhos tem omi dintu kasa, dintu kasa, omi ka ta liga nhos, omi ka ta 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 ten moracha ka nhos, bu ka sta obrigadu sta ku omi. Agora go, aki omi go dja sai ta serka, ten un ki no diskuti, no diskuti beju propi. Es ta bai pega omi. Na, dexa ben, dexa ben, dexa ben, ami mo ka ten nada na kadeira. Olha, mi na txoma na vídeo chamada. Fla Nelson, ô, ô, oia kuse ki nha maridu sa ta perde. Si maridu, oia kuse ki si maridu sa ta perde li. Ami é boa, e mostra perna. Nau, mosinhu, mostra-m kuai tudu kusa, so braku di katota ki ka mostra. N fla, mi na fla un kusa, abo si boa ta mostra-m kel-la, é pamodi bu maridu é sabe mi ka tene mudjer. Bo ta ntende? Ah, Nelson, ami é ka mudjer puta. Mudjer séria ta mostra-m ke kusa la. Ami N sabe nha sta odja kel vídiu li, ma mosinhu, ami N ka txoma ningen pa ben fla, mosinhu, ta txoma-u, Nelson mi é bo, nha nha mama N ka tene kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Te biku mama dexa-m odja. Ma bo é pilon di mudjer. Ma si N fla pilon di xulera, bo ta fla mintira. Mosinhu, N ta fla-u, ami ki ta fla nho di, pamodi nha mudjer ka mutu gosta, si nha mudjer gosta di internet. Un bes nha mudjer ta flaba ma, ta fla si, ah, ma N ta inventa, N ta fla, mosinhu. N kaba ta mostra-i senas ti ki bira nu ta diskuti dintu kasa, ma mi fla, Nelson, Ma mi ma na ve ma nga ta toma kon ma tudu bes ke manda pa nka ta rispondi. Mo sin ami ngosta ngosta nta tene aves un testu sin nta fla manda mensagem di vos pa npodi grava asi pa nhu ka manda ma nta grava ki dia ki nfasi video mo sin nte testu tantu kusa na telefoni tantu kusa ave nta pui na karton di mimoria monti fotu mo sin e kusa ke tristi mudjer pilon di mudjer ka sta na korpu ka sta na kadera gro ka sta na mama pintxantxa mama ku kadera un dia ta bai embora. Ta perde so ten na kada 50 dia kusa ta kumesa kai mama ta kumesa ta murutxa pita ta kumesa fasi bioku i kariera ta kumesa perde si kre pui ata pur un, un riba un baxu e pur isu ki nu toma atenson mosi pilon di mudjer é kel ki nos omi nu ta fla mosi pilon di mudjer ka sta pa bo pa txoma algen pa fla bo é pilon di mudjer ou pamodi pa mostra pa bo trabadja sima buru pilon di mudjer sta na karáter di pesoa so ki nos kauverdianu nos é ton buru ku besta ki nos bo ta sta dintu kasa omi ya largau dja ba fika ku otu otu mudjer Bo dja fika ku otu mudjer? A otu Vanessa, oia kuse ke perde. Kuse ke perde? A você de kore di bo, eu torna kuse ke perde. Porra, Cabo-Verdiano é só tola, moço. É só tola. A sério, mocinho. Cabo-Verdiano é tola. Fla Nelson ali, oia kuse ke, oia kuse ke perde ali. A você moço tem pilão de mulher que ela vai meter na cabo. Ou cata lá pitara limpo, ou coche coche, nho cata cabelo, ou cabelo nho cata atrás. Nunca sabe o que tá fazendo. Mocinho, monte kusa ka sta pa buniteza, mocinho. Às atura pessoa que é tudo. Bo ta intende? Ami ku mocinho, mocinho ke kusa di ka un, ku dos, ku tres, ku kuatru, ku sinku. I tanbe mudjeris ten ki ta kria postura tanbe, mocinho. Mocinho, ta mi, ta mudjeris, pamodi ki mi larga seka di di, N ka ta, algen ta txoman aves, N ka ta risponde, bu ta fla, ah, otra pa kili bu ta kria. Mocinho, munti algen ka sabi fala ku pesoas, ami N ka sabi fala ku, ami si txoman ka ta fala ku mi, N ka ta fala ki nha mudjer ka ta obi dintu kasa, si N sta dintu kasa. Munti minis ta txomau kuazi nun priti. Ami N ka ta fla kela pamodi si mi kela N ka gosta. Abo si txoma nun priti, kantu algen ku ta txoma nun priti? Bo ta ntende? Mo si N sta detadu dentu ku membra, minis ki nen ka konxe, ma maioria ke ta mostra ke kusa li, e na mpresinha la di Kau Verdi. Bo ta ntende? Pamodi sta kel rapaz tolu, rapaz di Merka ku rapaz di Fransa, tolu baku di merda ku rapaz di Suisa, N ka da konta. Pa pa N ka da konta di tudu kes sena li. Es ki ta bira ta manda minis dinheru. Minis ta bira ta manda fotu di kadera ta Uns dia N sta detadu ku membra na hotel Dja ten uns dia Mo ki N sta detadu ki N sta suri sta basa ki N kada kobu ki N sta suri sta basa korason ta bati sima pedra Mina txoman di txoman na vídeo chamada N ka risponde N fla Nelson risponde N meste fala ku bo Txoman na vídeo chamada I tanbe minis tanbe nho ki ten kel pitada feiu la tanbe nhos para di ke di di poi ken ta jua di katota Porra! Para pa para! Si nhos ka panta, pumba ma rumata nhos. Mos i mina txiga fla Nelson, ya kuse ki N ten pa bo li Kau Verdi? Prubléma ki pun ki mina ka da npitada mas filimenti andaba dos totxada. Géra ka ta da pa staba mina tanbe. Mina tanbe ki staba ku mi ti sima di dentu kasa. N fla, Papia tu koka ba labanta mo pa mi li sin. N ta da un bafatada ki pankada la ku txia kasa ku ta fla mo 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 da rostu na txon. Bo ta intende? Pur ki N ta fla mosinhu, maioria di pesoa ki ten si konprimisu ki ta fasi putaria é kes pesoa ki siumenta. Mosinhu, minis txoma na vidu xamada. Mosinhu, pega otu pitada i fika. Mosinhu, se ba dja fla ki kusa ki N ka ta kre, se ba N ba ku bo. Avês, ka tudu kusa ki N ta sigi, N bira N ka ta mutu sigi ses vídiu, N ka ta entra na ses asuntu, N ka kontra des. Di vês en kuandu ki N ta sanha na el é panki ku Juzé ki es ten, axu ki é fase rikórdi, N ka sabe kuse ki es ten, es é ka mutu prontu. Minis, mina txoma mi, sta detadu na otel, sta ma na otel ten kel lus ki ta sende la na, la na, la na, la na, na kuza, la na, detadu ta paga lus, ki N sta ngostadu di tilifoni na karga, txoma na vídiu xamada, mosinhu, kel, kel é ka pitara, kel é pixa, kel é ka pitara nau. Ma mi na pitada feio, pitada, o te kama ke pitada lá em cima, que ele ia fazer o corda, bro. Pitada eu. Não, ele caiu na mim, só que menina tá pôr homem, tá sentindo nojo, tá pôr homem, tá arranja com homem. Pamodi a menina tá mostra cadeira à toa. Mora um dia eu olhei um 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 foto de pitada. Botou claro, mas pitada aquela hora que menina fica mocado que tra foto de pitada, pitada com pitada com raio tá base. Bo ta intende? Bo si no, no da, no valoriza kel kusa ki no nasi ku el, ki no ta sukundidu el, no nasi nun pridi, no, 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 no guarda. Utu mininu talvez ta txomau na vídeo chamada ku kel mama, mama ya, porra, ué, não, pode, foda-se. Ma ke kusa nisin, kulpadu é ka so mininu nau, so ki minis tanbe sa ta, i tanbe ten mas un kusa tanbe ki N ta fla rapasi pa ka fasi. N ta da un konselhu i N ta da un konselhu pa rapasi ki sta ta Kau Verdi. Rapaz, nhos tudu, tudu omi, maioria ki ta di Kau Verdi, tudu ten si konprimisu. Mo se ki nu ba Kau Verdi, ka nu iludi na kel ki nu ta oja la Kau Verdi. É kel ki bo ta oja ki tudu ta bai ta oja. Ami N ta kre pa nu foka más na no mudjer ki nu ten dentu kasa. Rapaz la Kau Verdi ta fasi un kusa kel-li N ate N fla, N ate N fla bon, N xinti pena propi. I N sabi ma kel vídiu li si txiga na, na, ma omi, kel omi sta la pa Purtugal. Si e oja kel vídiu di si rapaz ta fasi kila ku si fidju, memu ki mininu seta, mininu di 17, 20 anu, 21 anu. 4 omi ta djunta na un mininu ta fasi ki kusa la traves di dinheru mesmu mina mina ta fla po ka fasi kila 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 é tristi mosinhu mosinhu ka nhos skesi ma kel mesmu merda ku ta fasi un dia ta kaba ta volta pa bo ami nka ta da kulpa di kel mininus pamodi es dinheru mosinhu ami kila nka ta fasi mosinhu kila nka ta fasi kel video kel é tristi kel video mos ki mostran la es Ah é triste mocinho Mocinho tu é um menino Mesmo ele fla moço Não, eu faço Não, é triste mocinho É triste Não tá Cabo Verde não tá, pamodi não tem dinheiro é da, Acho que essa casa é da mina Carguei 50 euros Quatro rapaz Esta faz um menino Tá um menino magrinha Bonitinha mas O rapaz tá pega Tra bam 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 Tá sai tá vai Só tá de mina fla Não, não tem dinheiro não vai Mocinho é, é lamentável mocinho Mocinho que lá Mesmo que menino faça A ves nos migranti nu ata abuza di pesoas la Kau Verdi tanbe. Nu ata abuza. A sériu, N ta fla, mosinhu, kel-li na nos ki, ami ki ten fidju, si N oia fotu di kel omi, si kre pa dinheru, N ka sabe kusa ki N pode kapaz di fase. N ta konta é un, é un kusa dispreziadu. Memu ki mininus ata munta pa dinheru. Mosinhu, ami N ta konta nho verdadi, mosinhu, ke kusa, ten kusa, kantu ki mo mostra-m, mosinhu, ami N ten fidju, mosinhu, pora, mosinhu, tudu pai ki é pai, mosinhu, munti di nos nu ta, nu ta sta na Europa, nu ta Kau Verdi, nu ten un mudjer li, nu ten nos filha li tanbe. Nu ten nos filha tanbe, mosinhu. N ka ta ben pui nhos filha na meiu, mosinhu. É sima otu é un monti algen ta ta monti omi ta fla, ah, mi N ka gosta di panuleru, ta kaba ten fidju panuleru, bu ka ta matal? É modi, é modi, é modi, mosinhu, é tristi, mosinhu. N ka sa si nhos oia kel vídiu, é un vídiu, ma kel vídiu li dja N oia, dja N oiaba, dja N oia muntis tipu di kel vídiu li, so pior. Mesmu mina ta papia, fla, na, nho da nha dinheru, nha bai, na, na, sa ta ben. Mosinhus, bu ta djunta sima sa li, so pa bu ka verde pa kume. 4 rapaz es paga, acho ki es paga 5 konto, kel mininu ata fase kila vez nesesidadi. I tanbe nta fla nos un monti ki ten nos fidju la Kau Verdi, mosinhu, nu trata di nos fidju dretu, mosinhu. Nu trata nos fidju dretu. Imajina monti di pesoas, monti mudjer tene omi dentu kasa ki é kapaz di fase un kalker kusa. Nta konta nho verdadi, mosinhu. Kel video, kel video, kel video ben na grupu, na grupu ki nu sta na grupu, munti algen sabe na un grupu ki nka sa ken ki kria kel grupu, kel grupu nu tene el, ma nos é, nka sa si é mas di 100, é un monti grupu, so kusa. Mas entende, mocinho? Essa é feio, mocinho, é feio. Que ela tá falando, rapaz, nós que está na Europa, nós acha para morrer, botar o dinheirinho, botar banho, botar fazer que custa assim. Que ela nós faz que ela para morrer, mundo tem volta. Você entende? Mundo tem volta. É triste, não é? Mocinho, não é, mas que ela é triste. O mina tá fazendo que ela pode dinheiro para poder comprar um curso, aquele, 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 aquele. Mocinho, a mina, minha cabeça que entende hoje, assim, N ka ta fase kela. Bon, prontu, nu foka na otu kusa. I, i minis tanbe, minis, N ka ta fla di ke minis tanbe ke mosinhu. Mosinhu ta konta nha verdadi. Mudjer sa ta po, pamodi ki munti omi sta pa nuler? Pamodi ki munti omi ta kori di mudjer? Mudjer ta pitadu, otu ta pitadu feju, mosinhu. Txan ba kunpra piru anti ka. É lamentável, ke ku sta li é tristi. Mosinhu mini, mosinhu mini, mosinhu, ba mini di Cabo Verde, kel di Cabo Verde, nho kria burgonha, nho, ah ki nho ta tra fotu nho sta manda, nho ba maia pitada primeru, nho, i tanbe sta un tanbe ki sta tanbe kel, ki nho ten kaisinha, ke kaisinha ku un bokadinhu ku mantxa na kaisinha, nho para ke porkaria la, é noju. Nhos para, ok? Ami N ta da nhos konsedju pamodi nhos omi, mosinhu. Minina manda fotu di pitada, pitada branku ku toia ku toia ku kabelu kabelu ta pinga, ta pinga na pitada. Otu ku pitada tristi. U ta kama pitada kela ia fazedu korda. Ke pitada kela kela ia ka ten mutu sabor. Ma minis ta manda, ta txomau na video chamada ta mostrau dentu di kama ku pe abertu. Mosinhu keli ke ave maria. Xi. Bu sabe pamodi ki minina ta faze kela? Kes ta leba kon di Merka, ke bakanson, ke violon, ke rapaz di beju di Merka, ke rapaz ka prontu di Merka, ke rapaz di Fransa. Purtugal e ka ta faze ke kusa la. Purtugal minina sa ta da, ta toma ideia ta da. Pitada feio, pitada otu ku pitada, ku ta pensa, otu nobu ku pitada beju. Não, porra. Mas otu minis ku minis ku ku 20 anu ku mama, ta pensa mama di nha avó. Ku mama, sima ki mama e, e E trokadu mama pur mama, mai toma tratou mama fika ku si mama. Nhos maia ke maia, nhos dixa di putaria. Ami inda nka fla di kabelu ki es tene kabelu xaren xaren sima purguinha. Kela nka fla nau, kela inda kela kela é porkaria. Minis la ku ta tra fotu di ku ta manda fotu, otu minis ta mostra un fotu di fotu di pitara pitara si o. Otu te pitara boka abertu ku ta kai so meti obu di plasti na katota ki tene ki te pitara tudu abertu si. Nho para di pui omi ku noju di pitara. Pur isu ki mi nta sai nta fla pa ka mandan fotu di ninhun. Ningen pa ka so mandan fotu di pitara nta blokia. Mi nte pitara la na kasa. Ten mudjer ki ten pitara feiu, pitara tristi, pitara ta txora, pitara ku dor, pitara ku magua. Bu ta pitara tristi, bu ta minis ta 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 divaruliza se kabesa. Bu ta minis sentadu ku manga ma ya kai riba pitara. Porra, kila ka porkaria. N fla mi detadu ku mi amda ki N sta suri sta baza mi na fla nessa responde na telefone. Ka N pensa mi ta mostran algun algen si fan. Num priti ku ke mama ya ka pika nem pa baxu. Mama ya fika sima un, sima boli. Ma keli, ma keli sumi di Cabo Verde. Na N tene internet fraku i pun do konta di saldu la. Si u kre, si u kre pa mandau ma video, pun si pun 50 euro, N ta, N ta, N ta da punheta, N ta mostrau. Ami ku, ami ku katota dintu ku mi ki N ta da kobu kel ora, dintu ku mi. Pur isu N ta fla si, aves é nos omi ki ta alimenta minis ku no dinherinhu ki no ta tene, ma maioria di kes omi la tene mudjer dintu kasa. Ami N ta kre, si, mudjer, fala nhos, nhos é tontola, omi dintu kasa, nhos mira, panha telefoni, nhos atxa ku ke fotu di kela, Komu atra panha kudjeron, kudjeron bu da ku el riba boka, bau! O pia birotu da ku el riba kabesa, bu ka ta mori. Bu tra di ke ku trivimentu. Ma rapas ki sta ta manda, mas rapas di Fransa ku rapas di di Merka, ta fika ta manda minis dinheru, ta manda minis dinheru, minis ta manda fotu di pitada. Ta manda fotu di pitada, ma otu ta manda pitada duenti, otu pitada manku, otu pitada, otu ta nklama ki pitada la, ma kel la ma sta kansadu. Pitada ta parse ku kel buru beju la Kau Verdi ku ta bu ta atrapaia ku el, bu ta sota ku po, buru ka pudi anda, ma bu ta lunba el ku po sime. Nhos guarda nhos katota feiu ki nhos ten na mutu. Ka pitala ka mutu bunitu. Otu ku bexu di pitala kunpridu ku ta pensa ka e korda seka ropa. Ki e rabienta go a ta pega. Pitala ka bunitu nhos guarda kes pitala feiu no ta poi algen ku raiba di katota. Bu ten munti omi dja kasa na kadera pamodi minis ta mostra katota sima ki ke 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 mostra kaminhu. Pamodi ki mi nta mostra so karni. Ami, ami tinha pra mi mostra carne. Ami ki tinha carne, ma mostra carne, nga tem compra piero, outro nem simpa makusi. Ma mi ta mostra catota. Dizer que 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 piton, pitata, pitata feio. Pitata feio, feio, feio. Kuta kama pitara que lama, se te corre banho, você tá oi. Tá tem pitata, tem muito ministro que se pitara de afronta, de afronta com o telefone. Nelson, e, e quando tu manda mandar foto de pitara? Às vezes tu manda um pitara inocente, um pitara que te clama que ele que tem culpa. Ami N ten boka prigu. Ami N ka ta fla kusa ki mi mandadu ki mandadu. Mosinhu, mosinhu, nu ten un grupu. N ka sa si algen ki sta na grupu li sta la. Un grupu komédia. Ken ki sta la pa fla-m? Ken ki sta na grupu komédia li pa fla-m pa, pa fla-m li? Ken ki sta na kel grupu komédia? Asu, asu ki grupu komé, komédia un kuse. Ken ki sta la pa fla-m? Ken ki sta na kel grupu la pa pa fla-m, pa fla-m antis di sai di la, pa N ka ta sai di la. Un grupu komédia ki nu sta, ki nu sta na el. Un grupu di komédia na Facebook. Pitara ka ten kulpa, Pitara ka ten kulpa. Mosinhu, ken ki sta na kel grupu komédia pa fla-m, pa fla-m sta la? Mosinhu, otu Pitara, mosinhu, otu é monti omi dja bira ta da kadiera. Dja bira ta kortadu di kadiera pamodi minis tene un Pitara tanbe. Sima ki Pitara, N ka si Pitara sa ta furta, sa pura kunpanheru. Otu ku Pitara grandi dimas, otu ku Pitara dja kanba la dintu kadiera, otu ku Pitara dja fasi bioku, otu ku Pitara, otu ku Pitara xuxu. Mosinhu, kenha ki sta na kel kusa di komédia? Ken ki, ma mosinhu, N ka ta kridita mosinhu, N ta, N ta sta na ki grupu? Ken ki sta na ki grupu ku mi era pa fla-m N sta la Nelson? N ka ta konta mintira? Mosinhu, avês é un pitara feiu. Otu é mininu ta soti ku mera obu na kadera. Otu mininu ta fase kada barbaridadi. N ka ta konta mintira? Bo ta intende? Ami na ki grupu N ta fla minha vez, mosinhu, avês ta oia kada es vídius ki ta bai na kes skola. Ami N ta, so ki munti algen, munti mininu si ta fase es merda, akis oi algen ta fla, es ta fla, abo sta, ah, Carlos sta la, Carlos nga ta konta mintira. Mosinhu la, bu ta oia kada barbaridadi, mo mininu sta ta soti dedu dentu kadera, o ta soti banana, pipinu ke pa kume, mi tanbe jugadu pipinu, N fla mudjer, dia ki N atxa pipinu la na kanta pipinu, N ta sota bafatada. Pipinu. Mas é triste, mocinho. Avê menino ku pitada feio. O teu é pitada ku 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 leite, ku ranho ta bata, limpa ranho. Ba ka tene lá ka tota primeiro, bu kunsa bem, bu kunsa bem, boi boi um trafuto. Bo que mata de bom saber, que ela é cozinha só. Domingo, você alguém chama na mensagem. Mocinho pitada, a mim que tá quem que tá mandando que pitada na com o rosto com tudo. Crê que tem mãe com pai, mocinho. Crê que até pensa na seus filhos. Manhan gosi mininus ta ka oia pitada di ses mai pamodi kel algen li ku ten oi ku ten fiju di li un dos dia mininu ta da omi mininu ta manda pa grupu munta algen ka ta pensa anti di fasi sena mosi mosi ami ke biroti ki N ten fiju li boka kunpridu li kel dia nen tudu mudjer ka oia nha N ku sonha di durmi ku mudjer N da kobu ti N fai ta mori ka oia nhobu N paga lus N da kobu N ka dexa oia N ka e fiju abi minis ta mostra minis ka ten burgonha ka be fla ma mi pulon di mi pidon di na presta ma se ben kunpra nha karni li propi. Ami N ka ta fla modi, N ka ta fla modi. Pode, nho para di di ke kuza. Abo, mosinhu, maioria di minis ki sa ta mostra aí foto di pital, minis ka kre trabalha não. Minis ta fika atrapalha di merka, tolobas com kel bakan na verde, ba kume, bebe. Minis ta manda foto di pitada e munta algen ta alimenta na kel kuza la, mosinhu. Ta manda foto di pitada, mi rapaz ta manda 100 dola, minis ta konfundi, ti ben txeu, ma uns 4, e bon, ta sanha, N fla, pa, N ta blokia. Kuma na pudi ka tota sol grupu, mas na ki grupu tu e kada kapiton, e kada omi ta pasa ropa, e kada omi ku fana kata fala mudjer ten pitada fundu mas mudjer ta fala ai minha pitadinha, bo pitadinha ku se ta leba 4 obu mesmu tempu. Mi ka sta un video la ki ki sta omi, dos omi ta ta junta pa obu dentru di un pitada. E e kuse mas? E pa pui ami ka nada ku mi, timenti nho ka tambi por isso ke ten pitada ku dor di kabesa. Bo ta ten monti pitada si ta saiba ta kore ou si ta papiaba dja nha sta dentu kadia ntende i tanbe ten un kabuverdianu tanbe nha ta fla-m asin ten un kabuverdianu nho manxi nho da konpora sima buru nho bai ba munka mudjer mina ta txupa omi oba oba ka ta lanta ninhun manera ki ten ka ta e me ta fasi video ma ten omi ki ka ten burgonha ta fasi txupa mas txupa mas bo ta kama ka ten tesa mo ten kaba go e ba manda video pa algin mo ten un kabuverdianu ki e tolu kila si ke si bu no omi ku si obinhu se kaderon li go ki mina ta txupa tenta txupa ta la ka obu ta kai. Hum, ten kauverdianu tanbe ki é tolu tanbe. Ami aki N ta fase vídiu di obu, é pa N sta sima obu di biku, ku ta larga ta da bum na petu. Agora, ku obu pikinoti, mi na ta soti obu tudu dentu boka, sima ki é un grandi amigu dentu boka. Mo ta fase txuba mas, bu ta kara ma ki, mo si no, ten kauverdianu ki é buru propi. Xa ben kunpanha karni propi, dja sta bon, nho fika dretu pa tudu kongu la, yera ka nho xatia. Mozinho, a ki u ta fase kel-la? Nton, tora médiku ta intesa ki obu ta fika rixu. Mo ku obu, obu asi. Tudu bes ki mi na mama, ki ta obu dintu boka, obu ta kamba asi. Mo sabe, si mudjer so ten nha obu dintu boka, tudu N ta konta verdadi. E ta, e ta foi, e ta tra stomagu propi. So ten obu, la ka obu fika asi. Obu ka ta labanta. Mo ta fla txupa mas, dje fika si, txupa mas, ka ta firma si, txupa mas. Mina ta txupa, ta txupa dintu boka sima ki tene un grandi katxupa dintu boka. Ka e ke ke papu ke vidu. Ke vidu sta na ke kusa tanbe. Ken ki sta na ke na ke na ke kusa sta la, ke vidu sta la. Ki nen ka ta ntende, obu ka ta labanta ma mas di 5 minutu ta txupa, ta txupa ta obu ta kapita kai. Bu ta kama kel-la ma N ka sa kuse kel-la dja kapita kai. Mina ya fika ta txupa ta txupa ta txupa ami mudjer tanbe tola pega obu sapa. Pora. Pega nha obu morde. Ka ta, mosinha, mi si mudjer so ten obu dintu boka, pa so ten nha obu dintu boka tudu, tudu si so dintu boka, N ta konta verdadi, bu ta tra stomagu propi. N ka ta fla mi mas omi ki tudu algen. Pora, so ten obu tudu dintu boka, obu sta si. Ka ta labanta, e fika so peli. So peli, fla, kila ki boka burgonha. I txupa mas, txupa mas. Mo kila N ta kre si mosa la pa si mudjer sai si tras ku un pedra pa da riba totis. Pa da pa sangi trinca, pa trai tolisa. Odja, maioria di kes pesoa ki N sta li, tudu ten mudjer ku mininu dintu kasa. Mosi, é pur isu ki mi N ta fla sénpri, N ta fla mosi, ami ka ten, dja mudjer pidi-m kantu bês, dja N namora ku algen a distánsia, nen so mostra-m bu biroti. Nunka N ka fase-l, nen N ka ta fase-l. Ntende? Si ka, ten un monti algen ki viagra ka ta fase nada más. Nho pensa ma viagra, viagra ma ta aguenta más ku kauverdianu más? Bo kantu algen ki móre la Kau Verde ta toma 7 gran di ramedi Viagra, bri kurason ta para, ban ta fla dja móre. N ta bai, N ta nheme karni, tin koka, N ta ben. N ta nheme karni, N ta djobe se mudjer ki móre la kadera, N ta ben. Gosi N ka ta ama pamodi gosi ke é so toli Kau Verde ten so toli. Otu otu mininu ku pitara feiu, otu omi ku un pitarinha di obu si. É sima tanbe un vídiu ki N oia di un minina la pa Purtugal la, ki rapasinhu la ta kume-l asi, asi. Ki ta, ai, ai, mata, mata. Mo cabo verdiano mo é mintirosa é tem é fasi é falso tem na conta mentira rapazinho riba dele assim que nem ovo ka tu rapazinho atrás assim eu sou assim assim mina ta grita de uma maneira ai olha olha mo cabo verdiano mo que lá cima está lá oh pô é lumba fatal mo ku birote cima nha dinheiro ali Sima el li ke ta da ku mina si, ketu ketu si. Mina ta pupa di un manera, el e entra di Purtugal. Ai, ai, ai. Asi, un bes ta ben, un pasal ta ben, pa konta nhos un storia li. Pa konta nhos un storia, un bes ma ka ben. 2019, e kel-li nha nha mãe, nho dja da un kantu na glória, N ka ta kai pui nha mãe na nhas vídiu. Munti omi ta konfundi mudjer ki ta grita. A ki ta grita, mosinhu, mudjer ku ta kume ka mesti grita rixu pa grita. Mudjer ku ta dei ku obu, so ta dei ku obu rixu. Keli é kusa ki a pasa ku mi. N ta fla nho, kude ku yo dei ku obu rixu, kude ku ka ta kume rixu. E ka mesti grita rixu no, e ta mixa. Urina ta trinca ku ta pensa xafaris agu dja ben. Dja la abriu tornera, burkon dja abriu, ta dau tss, ta trinca urina. Agora Ma mi sta na Kau Verdi, gó na 2019, gó namora ku minininha, minina leba-m pitada la na kasa. 2019 N ba Kau Verdi, rapasinhu di kimenta, di ke jetu ka txega Kau Verdi inda na kel maré, ka di fama ka ki binha na kel maré. Ba Kau Verdi, txega Kau Verdi, tra katxa kadia, pa truka un kula, minina leba-m pitada la na kasa, gó minina gó, e tinha 22 anu pa li, e minininha. Komu N tinha kusa toka la na kasa ku nha múzika ta rabenta na rua, so ki múzika finda. Ami so na txupa mi na mama Mama ki ngata txupa mi Tia bon maminha go Nho N ta fla verdadi Tia bon mami ngata txupa mama Ai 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 Musa ka kaba ta finde kontinua ta geme Mamai txoma-m fla si E fla kara bindi Nha mai ta txoma-m kara E fla si Mamai pensa ma ngata kume mininu rixu dimas ki mininu ka pode E fla djoli Ko ta panha mininu pikinoti bu ten kol E mininu ta fika ta txora dintu kuartu Si algen ta obi ta pensa kila kila Nau mai mi so ma boka na ma ki N pui Bom, el fla, se boka ma ku pui ko, se u pui ka u pu mapa. Mo, munti minista ta ngana omi, ta geme, uai, uai, ki sabi, o nha mai. O ta, ta txora si dor, o ta txora renda ki ten pa paga ki ka ta paga, o ta txora kumida ki ka ten na kasa, o ta txora putaria. Meka pa ta txora me kapiton ku ta kume ruizina. N fla un mudjer dja kustuma, ami dja N kustuma kume mudjer, N del ku kusa na furu, baza koka na kama, mo ka fika. Ma e ka pupa. E ka pupa. Nha kustuma ta da mulher ku kusa brutu, ta lumba kusa brutu, tra obu, trinka orina 150 metru. Ma e ka pupa. A uma mina ba, língua na mi kuma, mina ku, ai, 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 ai. Sima música finda, se ela ka ouvir, não ta pôr música na rua, ta fazer um barulho, ka sima na kusa. Do ku nasi. Ta fala bu tinha mutu afim ma mamãe estaba la ta txoma mi e mi na ta geme na pensa ma mamãe pensa ma mi nada nka faze mi boka na ma gosi ki ngenta yan po yan po obu ya nta boka na ma ke fase boka na ma ku pui ku bu mante ki ma kela ya ka di kaisa pronto fla su pui nton su pui kusa nton e ta more o ta intende so ki un monti algen sa ta konta mintira na sexo mora kel ki n'oia nka ta fla nomi di ningen i n'oia n'oia ke vida i ki rapasinhu atra mi na ka era asi. Diskamarolenta si, divagar. Mo mina ta pupa, o ta matan, o ta keli, o ta keli. Mo kel André lum soku na kabesa ki ta da tutanu ta sai ta kai la Cabo Verde. Ta xa konta mintira. Munti minisa ta konta munti obu, otu ku ku obu 5 sentimetru ta pa mudjer ta pupa si, ota ota ata pupa dor di obu i ka ta txiga li. Ta fika ta konta mintira. Mudjer, ami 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 ten mi ten skuda di mudjer. Mudjer ku ta da ku obu ku panha di obu ku ta da ku obu, e ta mixa. E ta mixa, e ta mixa. Kantu omi suba ba ku mudjer otel tanbe ki mudjer kantu ta ba pa kasa ka bisti kaisinha pamodi kusa é ka fola la bu ta xinti bo be omi a ku ta nha mudjer i tanbe munti omi pensa ma mudjer ta briga pamodi mo ta muka dretu ta briga pamodi bu te bu ta da mininu kumida bu ta paga renda bo bu ten bu ta kumpra kamisa pui na kasa munti omi ta fla na mudjer nha mudjer ta brigan mudjer ta brigau pamodi abo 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 é kuse abo é buru. Si bu ka ten kabalu ka ta kume. Ten un monti mudjer ki ta luta pa kel omi pa e ka pirdi. Bon, kel omi ki ta paga renda, kel omi ki ta kuida di kasa, kel omi ki ta da-i tudu kusa. Ten un monti ki ta briga pamodi omi bali pena. Ta briga nau, kel é nha omi, el ta kuida di mi dretu, el ta muka-m dretu, el ta kuida di nha fidju. So ki ten un monti kusa. Un monti algen tanbe sa ta konfundi un kusa ku otu. Ta konfundi un kusa ku otu. Omi ta fla, ah, omi, N ta kume mi na rixu, mi na ta geme. Mas si ku ta kuidadu, el ta torna txora. Dintu di el ta fla si, pora, obu pikinoti, kaba bu, kaba bu sai. Kaba ki dja, ta gana pa di pasa, bu sai bu bai. Oji ami N fla verdadi mi sta xatia mi ka nada ku mi. Mosinhu nho ka oia live nho ba di youtube. Tem um monte ki a ta txora renda di kasa tem um monte a ta txora i kel obinhu ku tene um ka ta mal ke mos mini ka mini ko panha pu video ko na ranki di karu ta omi ta poi so na burgonha mosinhu ami kumpra karni bo tudu ki mi kumpra peru li nka ta atxa. Nha ka kunpra tudu kusa dentu kasa i i ami uniku prublema ki N tene mudjer ka kre pa N kume karni di porku. No, e ka kre pa N kume karni di porku, N kume pamodi e fla karni di porku ka ta fase ben, kili kila, kili kila, bon nu ama duense, ami N kre kume go kustuleta di porku grelhadu, ma N ta kume si mesmu, N ten ku sen kanja ku peru, N ta kume gosi. Bon, gentis, nhos kre ba oia nha fidju, nha vida, nhos ba pa youtube, nhos ta oia tudu. Verdadi é pa fla, nhos ta subskrebe na kanal, nhos ta resebe tudu video. Não, não, já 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 fica direito. Mocinho, tudo quem é que quer seguir, que quer minha vídeos, tudo. Nho ba na nha canal, nho subscreve, nho ta recebe tudo nhas vídeos, ok?